Hola amigos, in this video you will learn Spanish phrases that will help you express actions or statements that are real. You will learn phrases that will help you talk about facts in past, present, and future. Stay tuned till the end because learning these phrases and examples will help you express actions or statements in Spanish. I'm Heidi with Real World Spanish Lessons and I want to help you become fluent in real world Spanish. So if that's something you're looking to do, make sure you subscribe and hit the notifications bell on. ¿Listos? Comencemos. So the first one is, there's no doubt that, no hay duda que, no hay duda que, no hay duda que. So let's use that in a sentence. There's no doubt that I'm going to New York. No hay duda que voy a ir a Nueva York. No hay duda que voy a ir a Nueva York. No hay duda que voy a ir a Nueva York. Another example is, there's no doubt that you're very intelligent. No hay duda que eres muy inteligente. No hay duda que eres muy inteligente. No hay duda que eres muy inteligente. Next we have, it's clear that, es claro que, es claro que, es claro que. So let's use that in a sentence. It's clear that she's not coming. Es claro que no vendrá. Es claro que no vendrá. Es claro que no vendrá. Another example is, it's clear that you're upset. Es claro que estás molesto. Es claro que estás molesto. Es claro que estás molesto. Next we have, it's obvious that. Es obvio que. Es obvio que. Es obvio que. Let's use that in a sentence. It's obvious that I'm right. Es obvio que estoy en lo correcto. Es obvio que estoy en lo correcto. Es obvio que estoy en lo correcto. Another example is, it's obvious that he's lying. Es obvio que está mintiendo. Es obvio que está mintiendo. Es obvio que está mintiendo. Next we have, it's certain that. Es evidente que. Es evidente que. Es evidente que. For example, it's certain that we have many things to improve. Es evidente que tenemos muchas cosas que mejorar. Es evidente que tenemos muchas cosas que mejorar. Es evidente que tenemos muchas cosas que mejorar. Another example, it's certain that he forgot his promise. Es evidente que olvidó su promesa. Es evidente que olvidó su promesa. Es evidente que olvidó su promesa. Another example, there's no doubt that. No hay duda que. No hay duda que. No hay duda que. Let's use that in a sentence. There's no doubt that tomorrow we will dance a lot at the party. No hay duda que mañana bailaremos mucho en la fiesta. No hay duda que mañana bailaremos mucho en la fiesta. No hay duda que mañana bailaremos mucho en la fiesta. Another example, there's no doubt you'll succeed. No hay duda que tendrás éxito. No hay duda que tendrás éxito. No hay duda que tendrás éxito. Next we have, it's true that. Es verdad que. Es verdad que. Es verdad que. For example, it's true that we have not spoken yet. Es verdad que aún no hemos platicado. Es verdad que aún no hemos platicado.
Es verdad que aún no hemos platicado. Another example is it true that you're invited? ¿Es verdad que estás invitado? ¿Es verdad que estás invitado? ¿Es verdad que estás invitado? If you found this video helpful, leave me a comment below saying this helps. Thanks for watching and stay tuned for more. Es claro. So stay. Will help you express. There's no doubt. You will learn. Next week.